Saya masih di parkiran di lobi. Ini saya mantau dari dua aplikasi. Yang ini adalah CCTV. Ini lampu dapur nih ya. Kalau kita putar lagi. Nah, saya balik ke aplikasi ini yang nomor satu, lampu indoor. Nomor duanya jet pump masih off. Yang ketiganya lampu tembak. Lampu indoor mau saya matiin. Nah, kita balik lagi ke CCTV. Maka lampunya udah mati. Nah, bela-belain nih saya ngetes saking penasarannya power strip. Saya ada di depan gerbang rumah nih. Depan belakang Kecamatan Pondok Gede. Nah, rumah saya tuh yang agak di tengah. Kita akan matikan, jadi ada 3, ada 4 sih sama USB ya, 1, 2, 3. Nah, itu yang di atas adalah lampu outdoor, lampu tembak. Akan saya matikan, kita lihat ya, ada yang mati nggak lampu. 1, 2, 3. Matikan yang atas. Sekarang kita nyalain lagi. Nah lihat tuh. Nah, ternyata saya baru tahu teman-teman ya, si power strip ini bisa mengendalikan saklar lewat jaringan internet asal wifi di rumahnya tetap aktif gitu ya. Nah, ini bermanfaat buat kita ngatur beban dari si inverter agar nggak ngedrop. Nah, nyalain lagi, mati lagi, nyalain lagi. Nah, selain on off ini juga ternyata bisa kita setting durasi atau timer. Selamat pagi. Kata Internet of Things itu ada 2 hal di dalam katanya itu ya. Yang pertama adalah things dulu, kita things ya kan, ada internet dan things. Apa sih yang dimaksud dengan things? Nah, things itu maksudnya adalah semua benda. Pada awalnya ya, dulu ya, yang bisa kita program itu hanya things yang kita adalah komputer. Jadi kalau kita memprogram, semuanya tuh hanya bisa komputer yang bisa kita program. Sekarang bukan hanya komputer yang bisa kita program ya, semuanya mulai dari komputer, handphone, watch ya. Jadi semuanya ini sekarang udah bisa kita program ya. Jadi kalau dulu memang hanya komputer ya. Jadi kalau sekarang, ini yang kayak gini udah bisa diprogram ya. Ini bisa diprogram, ukurannya kecil-kecil semua ya sekarang. Wah ya, luar biasa ya. Jadi intinya kalau kita bilang things, semua benda. Jelang azan subuh jam 4 pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ngamatin uji coba full off grid 4x120 Ah, panelnya Epever 400 watt peak
controller putih 200 watt peak, PLTS off grid 600 watt peak dengan load jet pump dan lampu indoor dan outdoor. Untuk penerangan rumah, penerangan rumahnya 73 watt. Nah, power strip atau wifi plug-in wifi plug ya, saklar yang bisa kita on off kan dari jarak jauh ini cukup kita butuhkan atau sangat dibutuhkan nih untuk menjaga si PLTS ini kondisi DOD-nya nggak sampai ngedrop. Jadi kalau misalkan nih siang-siang tiba-tiba hujan, sementara beban dari PLTS kita ke pompa air, ke beban-beban rumahan, atau kita pergi jarak jauh ya, malam penerangan lampu kan nyala nih 45 watt. Nah, biar siangnya itu bisa kita matikan, nah kita butuh perangkat yang udah support untuk Internet of Thing gitu ya, IoT, yang ya simple sih. Ini plug colokan lah ya, colokan yang smart gitu, smart plug seperti ini kita butuhkan untuk melengkapi fungsi dari si CCTV kan. Dari CCTV kita bisa mantau PLTS dari jarak jauh, tapi kita juga bisa mematikan atau menyalakan beban dari inverter. Nah, idealnya sih kita pasang juga sound off mungkin ya. Kalau saya lihat di YouTube dia ada yang bisa mematikan inverter dengan memodif saklar on off ini via sound off, tapi itu agak mudeng ya. Ya mungkin mengkat jalur plus minus dari ini sih harus punya basic nyolder ya. Tapi dengan perangkat ini aja untuk mengkat beban udah bikin lumayan asik juga ya. Nanti kita uji coba matiin lampu, matiin indoor, lampu rumah dan outdoor. Ini ada 3 soket ya. Jadi yang ini ada lampu outdoor, ini lampu PLTS untuk penerangan displaynya, dan yang ini lampu indoor. Jadi ada 3, nanti masing-masing dari ini bisa kita matikan satu persatu dari jarak jauh via internet itu ya. Seru-seru sih. Cuma problemnya kenapa udah 2 tahun beli kok baru tahu sekarang, saking gapteknya ya. Oke, kita sholat subuh dulu ke masjid berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru bubar subuhan, lagi ngecek IoT power strip wifi yang ternyata bisa di on off kan dari jarak jauh. Kirain cuma bisa dinyalain di lokalan wifi rumah, ternyata dia bisa pakai cloud. Nah, kita tes ya. Saya mau nyalain pakai 2 HP. Jadi yang satu buat mantau via CCTV-nya, yang satu adalah yang kita install aplikasinya. Waduh, gitu. Orang-orang udah pada ngantri Transjakarta. Pagi-pagi sudah ngantri pada beraktivitas. Ini ibu-ibu yang rajin yang ngasih makan. Kucingnya banyak banget. Ya Allah. Cat lover 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Baru dikasih tulang. Ya Allah ya Rabbi. Banyak banget bu kucingnya. Tiap hari ya. Udah dikejar-kejar dari Jebrang. Udah hafal.
Nah, bela-bela ini saya ngetes saking penasarannya power strip. Saya ada di depan gerbang rumah, depan belakang Kecamatan Pondok Gede. Nah, rumah saya tuh yang agak tengah. Kita akan matikan, jadi ada 3, ada 4 sih sama USB ya, 1, 2, 3. Nah, itu yang di atas ada lampu outdoor, lampu tembak. Nah, kan saya matikan, kita lihat ya, ada yang mati nggak lampu. 1, 2, 3, matikan yang atas. Sekarang kita nyalain lagi. Nah lihat tuh. Nah, ternyata saya baru tahu teman-teman ya, si power strip ini bisa mengendalikan saklar lewat jaringan internet asal wifi di rumahnya tetap aktif gitu ya. Nah, ini bermanfaat buat kita ngatur beban dari si inverter agar nggak ngedrop. Nah, nyalain lagi, mati lagi, nyalain lagi. Nah, selain on off ini juga ternyata bisa kita setting durasi atau timer. Kata kedua, Internet of Things. Apa sih yang dimaksud dengan internetnya gitu ya? Nah, yang dimaknai dengan internetnya itu adalah terhubung ke jaringan, some kind of jaringan. Biasanya sih internet yang kita sebut jaringan, tapi kan tidak harus internet ya. Misalnya kita ingin nyambung ke Bluetooth ya, nyambung ke Bluetooth itu bisa ya. Jadi jaringannya ini tadi device-nya nyambung ke Bluetooth, Wi-Fi dan seterusnya. Jadi kalau kita tadi punya things bisa kita program, nggak menarik. Maksudnya gini, dia ya menarik bisa kita program ya, tapi datanya itu nggak bisa kita bagikan ke banyak pihak sehingga empowerment-nya tuh kurang ya. Jadi kalau tadi bendanya bisa kita program dan bendanya juga programnya itu bisa datanya terhubung ke internet ya. Dari internet bisa kita buatkan aplikasi yang macam-macam ya. Jadi kalau dulu Bluetooth, kemudian kita bicara tentang Wi-Fi ya, Wi-Fi. Wi-Fi jadi aplikasinya bisa kita hubungkan ke Wi-Fi. Kalau udah Wi-Fi ya selesai ya, bisa nyambung ke mana-mana gitu ya. Nah, jaringannya kalau nggak ada Wi-Fi gimana? Bisa pakai 5G, 3G, 4G, 5G, nanti 6G gitu ya. Dan yang sekarang yang lagi lama itu yang namanya LoRa. Jadi nanti cerita-cerita tentang LoRa gitu ya. Itu luar biasa ya, nanti kita lihat. Bedanya Wi-Fi dengan LoRa apa? Kalau Wi-Fi itu jaraknya dekat, maksimum mungkin ya 100 meter lah ya, kita Wi-Fi-an tuh 100 meter. Pak, kalau saya mau naruh sensor saya atau alatnya tadi IoT-nya di hutan misalnya, nggak bisa ya, karena harus ada access point terdekatnya 100 meter ya. Hutan teh gimana 100 meter ada access point ya. Maka yang ada adalah yang namanya LoRa ya. LoRa ini kayak Wi-Fi tapi jaraknya bisa 15 km. Bayangin 15 km ya. Tentu saja datanya kecil sih, yang bisa dikirimkan oleh LoRa itu datanya kecil, bukan video kayak kita ya mau streaming kayak gini, enggak. Tapi kan nanti dari Internet of Things-nya itu yang kita kirimkan datanya kecil ya, misalnya tadi data temperatur, data apa lagi, data microwave, data kulkas, isi kulkas apa gitu ya, itu kan bisa datanya kecil gitu ya. Jadi tidak harus besar-besar. Nah, itu LoRa bisa digunakan untuk itu. 5G ini merupakan yang digadang-gadangkan salah satunya tadi ya untuk IoT ya. Jadi jaringan semakin banyak coveragenya dan semakin murah biayanya untuk mengoperasikan jaringan ya. Jadi Internet of Things adalah kumpulan dari benda-benda yang dapat diprogram dan dapat saling berkomunikasi. Ya kira-kira kayak gitu ya. Ya, kira-kiranya ya. Kita nangkring dulu depan kantor nih, mantau CCTV rumah. Ini posisi lampu di dapur lagi off. Kita balik dulu ke power meternya di Family Cloud. Kita nyalain lampu indoor
balik lagi ke CCTV. Apakah sudah nyala? Lagi loading. Harus back dulu. Mana sih sinyal yang lelet? Kita reset dulu. Panggil lagi. Kenapa lampu kantor yang nyala? Kenapa lampu di sini yang nyala? Jangan-jangan di sini wifi-nya sama. Kacau. Imagine you're at work and realize that you might not have turned off the air conditioner while leaving your house. Instead of traveling all the way back home, what if you could use your smartphone to know the status of your AC and perhaps even turn it off? Wouldn't that be amazing? Well, yes. And this can be achieved with the help of the Internet of Things. Until recently, access to the internet was limited via devices like the desktop, tablet, or smartphone. But now, with IoT, practically all appliances can be connected to the internet and monitored remotely. IoT is shaping the way we live our lives. It helps us get a better insight into the working of things around us. So, what exactly is the Internet of Things? IoT is a system of interrelated devices connected to the internet to transfer and receive data from one to the other. A smart home is the best example of IoT. Home appliances like the AC, doorbell, thermostats, smoke detectors, water heaters, and security alarms can be interconnected to share data with the user over a mobile application. The user can now get detailed insight into the working of the devices around him. Think about it. Until recently, the internet helped people connect and interact with each other. But now, inanimate objects or things have the ability to sense the surroundings to interact and collaborate with one another. For example, in the morning when your alarm goes off, the IoT system can open the window blinds, turn on the coffee pot for you, and even turn on the water heater. Although all of this is fascinating, there's a lot that goes on in the background to ensure seamless functioning. From effective communication between devices to accurate processing of the data received, a lot of components are involved. In the context of IoT devices, hardware can be classified into general devices and sensing devices. The general devices are the main components of the data hub and information exchange. They are connected either by wired or wireless interfaces. Home appliances are a classic example of such devices. The sensing devices, on the other hand, include sensors and actuators. They measure the temperature, humidity, light intensity, and other parameters. These IoT devices are connected to the network with the help of gateways. These gateways, or processing nodes, process the information collected from the sensors and transfer it to the cloud. The cloud acts as both the storage and processing unit. Actions are performed on the collected data for further learning and inferences. Wired and wireless interfaces like Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee, GSMs, and so on are used to provide connectivity. To ensure its ubiquity, applications need to support a diverse set of devices and communication protocols, from tiny sensors capable of sensing and reporting the desired factor, to powerful back-end servers that are utilized for data analysis and knowledge extraction. To help you understand its working, let's take a simple scenario. Let's suppose you want to water your garden every time the moisture level in the soil drops. Instead of doing it manually, you could automate it using IoT. The sensors and actuators installed gauge the soil for its moisture. This information is sent to the IoT gateway with the help of communication protocols like MQTT or HTTP. The gateway significantly aggregates data and feeds it to the cloud with the help of Wi-Fi LAN. Once the moisture level drops, the system is immediately triggered and the sprinklers are turned on. However, with the information stored in the cloud, a
a detailed analysis like the time of the day the sprinkler was turned on, the rate at which the moisture in the soil reduces, and so on, can be done, and the report could be sent over to you on your smartphone over an app. With the improved response, monitoring, and analytical capabilities, IoT is being adopted in almost all industries and domains, opening doors to endless applications. Today, IoT is being used extensively to lessen the burden on humans. To name a few, IoT is deployed for smart homes, wearables, watches and bracelets, smart cars, smart farming, smart retail, smart grids, smart city, and smart healthcare. With such a wide spectrum of applications, the future of IT looks more promising than ever before. In 2018, there were about 23 billion connected devices, which was more than double the world population. According to experts, there will be over 80 billion devices by 2025. IoT is a vision to connect all devices with the power of the internet, always learning and always growing. Now that you have a picture of what IoT is, here's a simple question for you. Which of the following technologies is not used as an interface for a network? 1. Wi-Fi. 2. Ethernet. 3. Zigbee. 4. VPN. Give it a thought and leave your answers in the comment section below. 3 lucky winners will receive Amazon gift vouchers. The integration of IoT with other technologies like cloud computing, machine learning, and artificial intelligence is paving the way for many new and exciting innovations. And that is the Internet of Things for you in short. If you enjoyed this video, a thumbs up would be really appreciated. Don't forget to subscribe to the Simply Learn channel and hit the bell icon to never miss an update on the latest trending technologies.